Ɛmɛ ci tuɔɔk pan dɔŋ jɛn ba nhial kɛ jɛ mɛ. La ɛn ci lɔcdɛ cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cɛ jak kɔn ɛnɛ cɛ exhaust mi nyuth kɔn ɛnɛ dee ran give up. Mɛn mi kula bɛ jɛ wä nɛnɛ mi ci tuɔk lɛ dini ciaŋ. Kä mi ci duɔ liŋ kä ci biɛt kɛ jɛ. Akini la neku jɔɔjɛ bɔ mɛ ca plan ɔ kä ci liŋ ala ci cak liŋ ji̱ dhuk bɛ tɛm bi tuɔk kä kini la lät. Akini neku la lär a ji̱n tekɛ riɛk ɔ. A ji̱n tekɛ riɛk ɔ. Cäŋ ram ci li̱w ɔ ni dee jɔc kɛ wä dee ji̱ thiec. Ko mi kini ku liŋ dee agua. So tëëkɛ go̱r tëëkɛ kɛl mi go̱r ɛn ba lat yɛ yɛn Nuɔrɛ tin tekɛ Ethiopia yɛn diaal. Like, I don't know. Mi go̱r yɛn ɔ dee lat yɛ kɛ thok Nuɔrɛ Bol Brown dan dee ku lɔ lɔcdun kuayɛ jɛ. Kä guɛcɛ jɛ jɛn diɛw jɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bia liɛŋ kɛ jɛ. Ko guɛcɛ jɛ gua̱n kɔ diaal kɔn i̱ tëë gua̱a̱ thilɛ popularity mi go̱o̱r anɛ. Thilɛ rial mi go̱o̱r anɛ kä yɛ. Go̱o̱r anɛ community dɛ a ci rial kiɛ a kɛ rɔɔdiɛn ŋäcɛ kɛ ŋa̱a̱nɛ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ. Min jiɛth kɛ lɔcdɛ lɔŋ ki min jak lɔcdɛ kɛ jiɛk ɣöö nɛnɛ nɛmɛ mi ci tuɔk pan ca lat yɛ yɛn diaal. Ca lat yɛ pan kɛ jɛ. Ca lat yɛ kɛ ni̱n diɔ̱k straight la latdɛ jɛ ni ciaŋ kɛ ɣöö nɛnɛ jɛ nɛ mi ci kɛn bath näk kam i̱ tɛŋ kɛnɛ larɛ. Kam i̱ tɛŋ kɛnɛ Abuɔl. Kä jɛn bikɛ ran näk i̱ tɛŋ. Ca lat yɛ guäthnikun diaal ca lat tha̱a̱ŋ kua̱rikun bä ti kui̱ la ruac yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ Gambɛl. So አንድ ነገር በጣም የከበደኝ ነገር አለ። ምን ክገ ለኩድ ልይጅ ለው መረጃ እና ማስረጃ tekɛn kɛ dɛk. Nɛmɛ lar ni jɛ ni ti la kua̱r Gambɛl. Mi ca wä mɛrɛja dɔ̱ŋ kui̱c in kui̱c tha̱a̱ŋdun luɔtdɛ. Tawthin amararo kɛ cikɛn i Gambɛla sɔw ci la lonu. Riwdiɛn ti ŋuan a jɛn ciaŋ kɛn Gambɛla la nɛn bikɛ rɔɔdiɛn bar cɛ wec dɔ̱ŋ bikɛ wä thi̱n lɛ di ci thuɔk ti gua̱r dɔ̱ŋ bikɛ rɔɔdiɛn bar thi̱n. Kɛ kui̱c kɛn däŋ mɛrɛja kɛ masrɛja. Mɛrɛja ɛ mi ci liŋ. Okay. Ya gɛr gut day siyon mi dɔ̱ŋ dee wec kän kiɛ dee ram mi dɔ̱ŋ dee kän mi ti kä sa da ti kä ŋu. Mi ca ji̱ ka̱m mɛrɛja. Ram mi nöŋ ji̱ mɛrɛja ci bi thiec nɛnɛ masrɛja. Kɛ ɣöö ci firdi beth. Mi ci a kä firdi beth luk yɛn ni ran. Bi kɔɔt bɛ ji̱ jiök nɛnɛ. Ey. Go̱o̱rɛ masrɛja du min gɔny ran kɛ jɛ. Masrɛja na mɛrɛja. Ila ya lubɛtha tekɛn kɛ dɛŋ mi dit. Okay. So kɛ nhiam. Thiee yɛn ŋuɛ̈ni diaal tin te Gambɛl cɛn la nyiŋ di tiɛɛni ŋuɛ̈ni ti la tiee di̱i̱ni kɛn kä lɛm ni kɛn. Almost 30 years awä nhiam mi ti kä run ti yet atɔ. Kɔ kɛ la kuar kä Gambɛl kɛ la official mɔ. Run diɛn ŋuan kɛn mat China mɔ kɛ nu lɛn. How do you guys feel? Ku gat kun ku kɛ nyieny ku kɛn kɛc ku kɛn a feel. A jiɛk lɔcdiɛn i̱ ko̱n nɛnɛ ca ran nɛ kɛn ca kɛ näk. Kiɛ ca gat manikɛn. Ca kɛ duany mac kiɛ ni di̱t ni kɛn kɛ ca kɛ duany mac kiɛ a manikɛn duany mac rɛy thul biɛl. Ku gat kun ku lɔŋ te ni kɛn duel gɔrä. Ku lɔ te ni kɛn kɛ feeling bikɛ kɛcɛ bi kɛn go̱r nɛnɛ bi kɛn. A ci kɛn bi nhɔk ba ni diaal te ci wä duel gɔrä ba kɛ naŋ raar. Bikɛ kɛcɛ bikɛ bo̱o̱k kɛn. Yɛn guami tin ka rath kilo ni a guadan. Math yɛn i̱ cay. Min yɛn kɛ cay canɛ. Cam yɛn i̱ kɛy wänɛ. Thɔl yɛ rɔ jiɛc yɛ rɔdun. A bia gan manakun kiɛ guɔ̱ɔ̱rkun bia kɛ luäk. Thilɛ jɛ. Ca li nyɔk kɛ tuɔl. Ram in ci yɛ lɔ bar ca li la gatdun mi gatdun mi kula Nuäär. Jɛn ti gat lɔ bar ɔ. Ka ba yɛ luäŋ ɛ luäk ɛ dee gat. Ka min thok lat can thok lat yɛn i̱ dial te kɔmɛn kiɛ yɛn i̱ gɔr gua ban ba kɔn luäŋ ɛ luäk ɛ dee ba rɔdan luäŋ ɛ luäk ɛ dee. Imagine. Duɔ ba rɔ luäk luäk jɛ ba rɔ luäk luäk jɛ. La nɛmɛ ciɛ gua̱th kɛ gua̱th bi na rɔ bɛl kɛ jɛ. Can go̱o̱r rɔ bɛl yɛ. Ba nyuɔth ni yɛ wä nɛnɛ. Ɛn caydu mɔ mi tëë mi ca la̱th thi̱n kɛ bɛ lɔcdu kulɛ dɔ̱r mɛ i̱ kulɛ jak kɛ ɣöö nɛnɛ. Bi gal muɔɔr guic nak kɛ guɔ̱ɔ̱r ku ti tiɛɛnɛ. Bi muɔɔr guic nak kɛ ni ciaŋ. Kɛ wi̱c mi ti kɛ yɛ lat kɛl mɛ. La kumɛ Ethiopia. La ɔɔr kɔn alɔŋ kɛ dup ti ŋuan. Bɛ Ethiopia ɛ gɛ mɛŋgis thil ɛ gɛ mɛŋgis mi dee lar nɛnɛ. Ji̱ Nuɔr mi lat mɔ ɛ kac ci con dee tɛr kiɛ ci nɛmɛ dee lɛl nɛnɛ. La ɛ gɛ mɛŋgis in Ethiopia kɛ lɛ ɔɔr kɔn. Dɔ̱ŋ mi kui̱c yɛ ŋäc nɛ walɛ. Nɔmɔ lat ni ji̱ ji̱n kuäärɛ i̱ diet ɛmɔni mi kui̱c ɣöö nɛnɛ ɛ gɛ mɛŋgis na ɛ gɛ mɛŋgis liyunɛth ma thak thɔw. Ko and kɔn amarar ti te kä Gambɛl kɔn yɛn amarar ti te kä Gambɛl yɛn diaal. Kui̱ yɛl te wi̱i̱ kɔm ni kɛ kui̱ ɣöö te hizb te thi̱n. Mi thilɛ hizb thi̱n cia dee te wi̱i̱ kɔm ni. Okay. Mi lar jɛ nɔ kɛ jɛ mɔni mi nyɔk jɛ thi̱n ɔni kɛ cia na dee gaŋ cia dee jal kɛ rɛy thul biɛl, but mi la mɛŋgis a lɛt mi dee kumɛ jɛ lat jɛ nɛ. Mi ca bath a näk ca report. Mi ci Nuɔr a näk ba report. La politic bi liŋ yɛn di. Nɛmɛ jɛn puɔ̱ny politic duac kɛ jɛ kɛ jɛ mɔ thilɛ mi dɔ̱ŋ. Kɛ jɔɔc ɛ yɔm i̱ Nuɔr ci ran näk ɔ ba report. Mi ji̱ ba ran näk ca zagabu. Police commission page ca gɔr thi̱n, ca gɔr kä page in dan mi kula duŋ kumɛ kɛɛliw. Gua̱thnikun diaal, gua̱thnikun diaal. Thɛr riam riak kɛ tɛm tha̱a̱ŋ kuey ɛn tɛm gal ruɔ̱n mɛ tɛ ca ni ni kɛrɛw. La bär dɛ kilo kɛn ci comfortable dɛ. Mi ci kɛn gat a cual duɔth cuan mi ci kɛn a näk. Gat te ca käm te ca run te ca kum kɛ run ti 26, 25 years ni. A kɛn kɛ ruɔn kɛ naŋ kɛ thi̱jiɛn. Ci kɛn kɛ lony. Nakä gatdun. Forget about ɔ dap kɛ yɛ kɛɛl yɛ ran. Forget wä nɛnɛ ram nɛnɛ i̱ dämuɔr. Think wä nɛnɛ i̱ Nuäär. Physical appearance kä ruadɛ wä nɛ ɛ Nuäär mi la cual i̱ Nuäär kɛ ji̱ kɛɛl. Nakä jɛ kä cua nɛy tin cikɛ näk. Cuakɛ käp ɛ cakɛ yiɛn. Kä cuakɛ lony. Kä cɛ kɛn ka̱n kɛ käp ca go̱o̱r ni luɔc kɛ kä thi̱jiɛn. So guys, wi̱i̱ yɛn ɛ di. Yɔr wun thiec nɛnɛ mi lätdiɛn mi gɔaa lätdiɛn nɛ kɔn kɛ la thok. Yɛn ɛ lam raar Nuɛrɛ. So mɛn bä lar yɛ nyɔk. Liŋ yɛn ɛ ŋäth yɛn ɛ wal cia ŋäth. Lakin bä kɛ kɛ dupdan diɔk. Timɛ pan cɛ succeed cɛ yio̱k cɛ kɛ jek. Okay. Cɛ yio̱k cɛ kɛ jek. Nɛmɛ ɛ gim lat kɛ ni jɛ wi̱cɛ guam te nɛy thin. Ci kɛ rial jɛ kɛ ko̱n ɛn bi kɛn kum mi te thin bi kɛn ɛ nyuɔn. Ci kɛn ciek ɛ cuɔl a lɛ mi thu ci kɛn ɛ go̱r. Bi kɛn Nuɛri näk bi Nuɛri kɛc bi kɛn bär nyɔk ɛ näk. Ci kɛn diɛɛr kɛ wä nak kɛ, they don't care. Plan diɛn wä nɛn ɛ man di̱t cuɔl a lɛ mi thu a jiɛn kuäärä. Kɛ sultan lɛ ma surat no alama jɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ. Gin kɛ wä nɔnɔ. Ca jɛ bi näk kɛ wä nɛn ɛ go̱r a mɔ kɔm. Ci yɛn bi biɛt kɛ jɛ mɔ, ci yɛn ba inäk kɛ jɛ mɔ, ci yɛn bi raan liep kɛ jɛ mɔ a näk. A kɛnɛ kɛ 30 minute mi mɛ nak bär kɛ ram thin pan kɛ jɛ kɛ juɔk ɛ cuwä. A kɛnɛ kɛ yaw ɛn ran kɛ lɛ wä kɛ jap jap ɛ kɛ lɛ wä tiɛt rɔdun. Cakɛ nyɔk lät yɛ tɛn. Liŋ yɛn wal cia liŋ na mɔ kɛ a guic. Mɛrɛ ja lɛ mɛstɛ di nya siran. Rasin lɛ ma kala kɛ di rasin siran. O bi rɔɔd wä gaŋ a ladun. Ɛn ɔ bi ni kam information lada. Because thandun ni mɛ nakɛ bath pan thandun teni kɛn thɔɔcɛ kui̱c kɛn ɔ nɛnɛ ŋuc a nɛk ran lɛ ma ji̱ ɔ nɛ mak ŋuc ci tuɔɔkɛ. Imagine. Are you kidding me? Ŋuc ci tuɔɔkɛ ti rɛy Gambɛl. Kui̱c ɔ nɛnɛ ŋuc ci tuɔɔk rɛy wecɛ wi̱c mi ni ni thin. La ci dɔ̱ŋ nɔ nɛn ba wi̱ran tuɔ̱ŋ mac wi̱i̱ cɛ yɛ dɛ mɛ mathɛ. Kodi kui̱c min tuɔɔk rɛy wec. Ni ɔ ca bath näk. Thili information, thili cak, thili ji̱n lɛr. Bi ben thiec ni tha̱a̱ŋ ni wi̱c ɛ gua wi̱c mi. Thakɛ nak ɛ bath kɛ thakɛ dee tɔ̱ɔ̱c nɔn kɛ jɛ dee niɛn. Kä liɛŋä jɛ di kɛ thaak mi ni nakä jɛ almost thaak 11 kɛ wäär kɛ nɛy. So guic yɛn ɛ di ji̱ ram mi te wi̱c mi te kä Gambel. Mi ni mi kui̱c ɣöö nɛnɛ ŋut tuɔɔk rɛy wecdu mɔ kui̱c ɣöö ca gaat muɔ̱ɔ̱n näk. Nakä gaat muɔ̱ɔ̱n ci diɛɛl. So te tha̱a̱ŋ nath thiak gua̱a̱th te la̱ŋ ka guic. La ran duɔl wa naŋ kä thuk duëli. Lanɛ mɛ, it's not about ɣöö nɛnɛ i̱ kɔm jieny ja̱a̱ni. It's not about ɣöö kɔm ka jiök. It's not about ɣöö kɔm thiɛɛni. It's not about that. It's about ɣöö nɛnɛ ji̱n Nuäär kärɔadɛ. La kɔn lo̱k kɛn kɔn kɛn bär. Yemɛ cɛrɛ cɛ ithaluna lo̱k kɛn kɔn nikɛ lo̱k mi la wa lo̱k kɛ Nuäär. Ji̱n mi guic yɛn nɛnɛ nhɔakä ji̱. Let's say tɛ cia nɛn ca ruac gat bɛl ci kɛn post. Ɛn puɔ̱ny kɛ ruac gat bɛl nɛ ruac gat bɛl cɛ mi guac cɛ lat kɔ cɛ gaat cɛ kɛ nöŋ raar duel gɔrä. Cɛ mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ mi lät ni jɛn cɛ lat mi di̱t ni jɛn ɛmɔ. Ɣöödi ɣöö ŋäc kɛn ɛn mi ci ruac ɛ lat. Oh, I mean, right, I'm sorry. Ɣöö ŋäc kɛn ɛn mi ci kɔaŋ ɛ lat. Ɛ mi gua̱a̱ kɛ kuek ɛ benefit ɛ jɛn kuek kɛn kɔaŋ nhɔk ɛ jɛn wä lär kɛn ɛ kɔaŋ cɛ mi gua̱a̱ cɛ lat. Kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ gat kɛn cɛ kɛ kɛn. Thilɛ gat Nuäärä mi dee kɛn ɛ kɛn. Mi mɛ dan mi tëëk kui̱ yɛ kui̱ mi cɛ dee tuɔk. Kɛ ɣöö te moc kɛ differences nɛmɛ te differences no̱o̱ŋ kɛn ɛmɔ. Biɛn kɔaŋ kui̱c la ram mi jiɛɛk. Ko cɛ nɔmɔ lat. Guamɛ cikɛ succeed kɛ min go̱o̱r kɛn. Bi kɔaŋ bɛ yɛ guic la nɛn wi̱i̱ ɛn nyir. Cɛ nɛɛk bi lɛ support ɛn mor bɛ cu guic ni nɛɛk ala ni di jiɛk ko. Guic ɛn jiɛk kɛ wi̱c dɔŋ cua jɛ guic kɛ wi̱c dɔŋ cua jɛ guic kɛ wi̱c tɔk. Nɛmɛ politic lät kɛn ɛmɔ mi ci Nuäär duɔ lat. Bikɛ Nuäär mɔ guic la ram mi gɔaa. Mi in duɔn mi ɛ tɛ kɔaŋ mi lät ni mi dɔŋ ɛ tɛ la gak ɛ tɛ kɛ bɛr ɛ tɛ kɛn guic la ram mi jiɛk ɛ nyɔk. That's it. That's the politics. That's a game. Ɛn mak bi kɛn min yɔr kɛ mak ji̱n gat Gambɛl, ji̱n gat Gambɛl ɛ thuɔk. Ŋu la ruac ji̱n nɔ kɛ jɛ mɔ. Imagine te gat Gambɛl ŋu dee kɛn bä näk run dee kɛn yɛ thuk kɛn diaal. Ɛn gat Gambɛl ku kɛn guic gat Gambɛl dee kɛn ben mat run ɛ nyɔk. Ram mi duar jɛn bi kui̱c ɛ ran jɛn mi nhɔk ba ci man näk ba ya jiök ji̱ ran Ethiopia. Ba dämuɔr jiök nɛnɛ ji̱ ran South Sudan. Fara Sudan ti kabal alɛ. Muɔ̱ny Sudan ti kabal alɛ. Muɔ̱ny ka lo̱ŋ kɛ gin a ti kabal. Mi ji̱n duar bi nhɔk, mi ci ji̱n duar ci bi nhɔk. Because dämuɔr cual kɛ nɛn ran South Sudan ɔ. Dämuɔr nak kɛ ko ci ran wec ɔ. Nak kɛ jɛ ko Nuɔr ca näk kɛ ko ran South Sudan. Mi kɛn yɛn a go̱r ɣöö nɛnɛ bia rɔɔdun päl kä kiɛ bia rɔɔdun liŋ, bia rɔɔdun nhɔk yɛn kä rɔɔdun kuar Gambɛl, thilɛ mal bä ben. Thilɛ ram nak kɛ kui̱ kɛ ɣöö ran South Sudan. They lying, lɛ kɛn kacɛ kac, kac kɛn kacɛ nɛnɛ nɛy näk kɛn, näk kɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ji̱ South Sudan. Okay, duɔth ɛ pac kɛn näk kɛ ran South Sudan. A gat ti täŋ mi pin kä jɛn ti ŋäc kɛn kɛn diaal. Riw den cɛ kɛ ŋi̱eec. Riw gat bär cɛ kɛ gaŋ ni kä kur mi nan thil ram la nyɔɔl thi̱n. Ruac gat bɛl ɛ näk kɛn ran South Sudan. Nuɔr diaal ci kɛn näk kɛn diaal ɔ start from wä ni kä ma rom ni nom ni. Nɛy ti kɛn kulɛ thuk kä kɔn cikɛ ji̱ South Sudan. But the plan diɛn ɛ wä den ɛ Nuɔri ɛ nɛy kɛ thuk ɛ mäth ɛ mäth ɛ mäth ɛ mäth ni cikɛ surrender bikɛ jiɛn. Wuni lapɛ wi̱dun. Nuɔri lapɛ ji̱thun. A kɔn ca dɛk, a kɔn ca guic lam. Nɛy ti thil luɔt, te kɔn kɛ luɔt di lɔŋ kɛ Ethiopia. La Gambɛl mi thil kɔn thi̱n, thilɛ Gambɛl. Ŋɛthɛ nɔnɔ. Mi thilɛ Nuɔr thi̱n, thilɛ Gambɛl. So ruacdä min jɔak min bä lar, ba lar kuäär Thaditha kiɛ nɛy diaal tekɛ Thaditha kɛn diaal. La mi cɛ yɛ ka̱m rɛca kiɛ ca yɛ ka̱m rɛca. Ɛn thilɛ platform thilɛ thi̱n kä kɛ mi lat kɛn ɛ tɛ, lat kɛn ɛ run, lat kɛn ɛ muɔlä. Jiäkä jɛ ni ciaŋ. Dee ni wä Kelo, dee ni wä Muɔt, dee ni wä Buɔ̱ŋ, dee ni wä Julu. Ami puc mi lɛp kɛn la ruac kɛn cäŋ ro̱o̱ nhial. Jɛn cɛn information in mi jäkä. But mi cɛ kam information amɛ lɛ la guɛcɛ te kac thin wala thilɛ thuɔk thin. Kɔn nɛy diaal tin la kɛn puɔ̱ny tin ta̱a̱ kɛ friend kä kɛ ti la base alɔŋ. Kä thilɛ page, kä thilɛ platform mi ci kɛn lɛ mi cɛn te thi̱n. La lat ɛ yɛ go̱o̱r bia kulɛ ŋäth, bia kulɛ liŋ ɔ mi te information jɛ kam yɛ ram jɛ lɛ la ɣɔn ɛ ɣöö bia lɛ liŋ. Mi la in ka liŋ dee ri̱w tha̱a̱ŋ nath dee kɛ kɛn. Ku lan ya yɔt kä mɛn kua̱r tha̱a̱ŋkun la kua̱r wec tin ku kumɛ lɛ gaŋ lan ya jiök ni mɛ bɛ tuɔɔk. Muɔcɛ thul biɛl muɔcɛ kɛ dic. Bi yɛn jiök nɛ nööni proof. Ɛ wec mi ci mi liŋ thin ni ŋuni ci mɛrɛ ja bi ran jiök nööni proof. Ɛ ci go̱o̱cni kɔn kɔn ɛn kɔn ci go̱o̱cni kɔn. Cɛn gɔɔyni ci gɔɔyni bi kul jiök nööni proof. Kam ni ci mi bi tuɔɔk. Mi ci jiök nɛ mɛ bɛ tuɔɔk. That's the mɛrɛ information. Mɛrɛ ja mɔ bi cu lɛ thin. Cɛ jiök i̱ kɛ thiaŋ ci kɛn rial kä ci na ben yɛn thɛ ram barkɛ kɛ i̱ täŋ kiɛ thɛ ram nakä. Mɛ barkɛ ciɛ kɛ dan kɛnɛ. But cɛn go̱r bä ciöt ba mention gua. Ji̱ ram mɔ ca lat ji̱ bɛ tuɔɔk nɔmɔ kɛ thiaŋ cukɛ ran bar la thok. Cɛ jiök bi kɛ ran nɛk kɛ bath nyamɛ nakɛ. Tiɛt rɔlun cukɛ ran nɛk kɛ la thok. Ba lat yɛ di. Wi̱dun ɛŋu te thi̱n ɔ, wi̱dun ɛŋu te thi̱n ɔ, ga̱a̱c nuäärä ga̱a̱c yɛn ga̱a̱c. Ɛŋu la riɛkdun ɔ? Ɛŋu la yɛn information guic la mi thil luɔt ɔ? Dhɔɔt yɛn ti diaal kä bi wä li̱w ni yɛn. Dhɔɔt yɛn ti diaal bi wä wi̱i̱ ni yɛn. Dhɔɔt yɛn ti diaal thil action. It's not about only nɛ, it's not about Gatluak Ruɔ̱n. It's not about, it's about only nɛ ji̱ Nuɛɛr ɔ dak thuɔ̱k ɛ do̱r. La ŋäc yɛn ɛ do̱r la thukɛ. Do̱r ŋäc yɛ la thukɛ dee. Do̱r la thukɛ kɔ mi ran li̱w walɛ kä. Irun bi ram dɔ̱ŋ nyɔk li̱w, imuɔl bi ram dɔ̱ŋ nyɔk, jɛn thuɔ̱k do̱r nɔmɔ. Do̱r yɛn bi thuɔ̱k ni jɛn la bän kɛ kɛl bɛ cu wä wup. Thilɛ jɛ thil do̱r la thukɛ nɔnɔ. Do̱r la thukɛ, ram kɛ li̱w walɛ, ram kɛ li̱w run, ram kɛ li̱w muɔlɛ, jɛn thuɔ̱k bi thuɔ̱k kɔn. Kä South Sudan the same, kä Ethiopia the same. Kɛ nɛy di ci kuɔr ci kɛn ɛ cop. Ti näk million of people. Ti näk kɛ lɛm lɛm kɛ bi na kulɛ pa̱a̱r akɛ. Lan da give up lɔcdä la jiɛk alɔŋ because lan a car cɛn dee ben kä social media dee lan lɛt kä dee lat dee ko thilɛ mi ŋɔŋä. Dee survive dee liɛp dee cieŋ ciaŋ dee guic dee cieŋ jɛn. But mi nak cie muɔr ki nak guuri ki nak gat muɔr nak män kun nak nyie muɔr, you will feel it. La media tëëkɛ tɛth of authority mi di̱i̱t. Mi guic media la thilɛ luɔt ji̱n kuäär Gambɛla mɔ ki ji̱n kuäär tekɛ nɛ kɛɛl ɔ. La tëë kɛɛl go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Yɛn kuäär Nuääri kɔn ɛ ruac kä social media gui yɛn ɛ la ji̱ tɛɛrun. Ɣöö nɛnɛ lo̱ŋ nɛni mal, lo̱ŋ nɛni kumɛ, nyiir nɛni kumɛ. Ɛn ɛ tɛ ta̱a̱ kä America, right? Latdɛ ta̱a̱ kɛ yio̱kä. Gat bum lɛtdɛ tëëkɛ yio̱kä. Ram mi dɔ̱ŋ mi dɔ̱ŋ jɛ social media tëëkɛ yio̱kä. Thil mi go̱o̱nɛ yɛ kä kumɛ, thil cumɛn mi go̱o̱nɛ yɛ. But ɛ kui̱ döör kä rɔ tɛ̈r kɛ mɔ. Ɣöö nɛnɛ yɛn canɛ Nuääri kɔn, canɛ kɛ luäk. Period. Ci ɣöö nɛnɛ canɛ duɔ̱ɔ̱r canɛ jɛ kɛ la kɔn. But bia kul naŋ la ŋa̱t ɛ la bär kɛn diaal mɛn ji̱ tɛ̈r yɛn mɛn ci than mɛn te dɔɔr kɛn diaal lɛt kɛn kɛɛl. Kɔn ɛn ɛ kumɛ ku lo̱k. Ɛn ɛ kumɛ ku nyier.